Lakhipuronline online puthok saba December ki tang mari nongmaijing numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroi Pao. Manipur na jumbu oidana pangthokiba kunipan suba National Junior Thangta Championship da Assam ki team na second runners up tarkhre. Kasar District Trinamool Congress ki Extended Executive Committee ki mifam Silchar Rajiv Bhavan da pangthokre. Khunaya sibu kanbada lining lambi ki thodang haiba hiramda khananena bagi thormama Silchar Ramnagar tuko da pangthokodori. Malem gi hakchang gi phibam mimanadraba singi numit kamari lenana Jiribam District ki Lakhipur da numit asi pangthokre amasung nupi oibi singda chathaba miyot minai gi mayokta one stop Jiribam na sinduna miyam gi khongchet ama chatkre. Haujik mapungoi ba pau tabirase. Thangta Federation of India gi mideng makhada December gi tang amadagi Khuman Lampak Indoor Stadium da Huyen Langlon Thangta Association Manipur na sinduna pangthokiba kunipan suba National Junior Thangta Championship 2022 da Assam gi team na gold taruk silver mari bronze ahum galwinana second runners up tarkhre. Yumbu Manipur na overall team champion aduga Jammu and Kashmir team na runners up takhi. Championship asi loisan bagi thoramda Eastern Kalabidda Thangta Association ki President W Khaba, World Thangta Federation ki President Huidrom Prem Kumar, Huyen Langlon Manipur Thangta Cultural Association Irilbung ki Principal cum Director K Sanathoiba Sharma, Pathau Thangta Performing Unit Center Kairao ke Sintak Purel, Mangi Amadi Anjika ki Director Priti Patel na mathang sitna Chief Guest President amasung Guest of Honor sing oina saruk yaduna makok mathang takraba singda manamathum yenthokre. Kasar District Trinamool Congress ki Extended Executive Committee gi mifamama Silchar Rajiv Bhavan da ngarang thangjanumita pangthokre. Rajesh Dev na mifamapu oiduna pangthokiba thoramda Assam Trinamool Congress ki State President Ripun Borana Athoiba mithung oiduna Trinamool Congress ki workers singda pugning thawatpa wafam kaya phongdokhi. Mifam aduda Rajya Sabha ki MP Susmita Dev amadi Assam Trinamool Congress ki State Secretary Dr. Maimom Santi Kumar Singhasu ikai khumnaningai oiba mithung oina daista lengsinki amadi wafong pikhi. Mifamda wangang laduna MP Susmita Dev na tinkiba worker miyamda thamoi sengna party ki thabak surakani haibagi thajaba thamjari haike. State Secretary Maimom Santi Kumar na politics haibasidi mi butengbang ba amadi seba pangthokpani hairaduna Trinamool Congress ki member khudingmakna miyoibagi awana khudingda saruk yafam thoki haina phongdokki. Mifamda miyoi chamaromna Trinamool da ming chankhi hairi. Saruk Jaminasi, Mayam Kun Saruk Jaminasi. Barak Tampak ki jagoida thawai yaujaba hawalak ni Banharol Singbu, Punging Tokut Poina, Salai Magi Toksin Makada, First Manipuri Modern Solo Dance Competition 2022 Hainaming Thonba, Jagoigi Hendana Bama, Lakliba December Gitang Mapan, Kasar Lakhipurgi, Sribar Kungangda Pangthokadori. Lupa sama kaktana entry fee oigadoriba hendana basigi ahanba mana lupa lising ahum ani suba mana lupa lising ani amadi ahum suba mana lupa lising amani saruk jabining basingna mobile number 6002898639 da contact tawbiro. Lagliba December ki tang taramathoi poinu gi chaichat taranipan nipan ba nongmaijing numita malem gi apunba maitai lining lupna silang duna kunaya sibu kanbada lining lambi gi thodang haiba hiramda khana nainaba gi thoromama Silchar Ramnagar tuko khaidem lekai da leiba khaidem sajo maitai gi sangai da pangthokodori thoromasida hamom dhani Janam Naba Chandra Maitai na chingba saknai ba miyoi kaya saruk yagani hairi thorom gi manung chana sari wasak parei hanbagi thorom su pangthokani hairi ba thorom asida miyamna saruk yabina ba malem gi apunba maitai lining lup ki maige tagi pauzelagli.
Handak thagatkiba Earth Observation Satellite EOS-06 satellite na Gujarat ki Fazaraba mamising miyamda utkre. Space technology ki taibangda laibak asina kumang chausilakpa asina nongloi lungsit lakadaba mangjongna na khangba amasung samadru mapan ki mafam singi senmit londa thoidongna kumang chausinba ngamlagani haiba wafam Pradhan Mantri na tweet tawduna phongdokre. Panbayai Indian Space Research Organization ISRO na handakta Earth Observation Satellite EOS ka loina na atay satellite sing tongan ba orbit sing da mai pakna thagat pangamki. Malem gi hakchang gi phibam iman nadraba singi numit ka mari lena na Jiribam district ki Lakhipur da laiba Institute for Children with Disabilities ICD da Achievement of Rising Maiden ARM Zonal Educational Officer Jiribam amadi District Social Welfare Officer Jiribam na sinduna ngarang thangjanumita numidasi mapung phana pangthokre. Thauramda Jiribam gi DC W Malem gan bachenglei Chief Medical Officer Dr. Elangbam Okendro Singh Jiribam gi Social Activist L Birjit Singh amadi DI of Schools Lukram Roshan Miteina Chief Guest President amadi Guest of Honors oina sarukjaki. Thauram asiga mari lainana Chief Guest ki warol piraduna Jiribam gi DC W Malem gan bachengleina phongdokibada Chief Minister gi Sotharaba Singh tengbang haiba scheme asigi makhada disability oiraba miyam singi damakta leiriba tongan ba sector dagi phangba yaba kanaba sing launana ba honabiu haiba wafam sing phongdokhi. Ain ama tang ai thimjage Chief Minister ki Sotharaba Singh tengbang na akogi social welfare ki scheme amalai asigi scheme ki makhada pithaba component sing lai asigi se akuppa akogi social welfare department ki district social welfare officer ki akuppa information dobiu ahan bada 80% exit tawba disable oibada 80% exit tawba se khamada 1500 phangani haiba sub component lay amana akogi disable oiba satrana school tamingaida ko school college tambakanda akogi scholarship phangani haiba amasu lay adagi amana akogi Manipuri bus nung akogi MST harge asida tumbakanda disable singse ticket tatrasu yani haiba ama adagi atopa ko MSSD na skill development ke ko gi society am lai asidai su ko gi keno sing disable sing gi sam ke keno khara paisa khar loan noina phangbi ani haiba aduna CMSD haiba scheme se asigi kanaba education da karida adagi disable sing senabi ba sing da hamada 1500 euro khotpa sing se asigi advantage se phajana ko dobiu adu application si akupadi koi district social welfare officer dagi akuppa thingigani. Nupi oibi singbu makhoi gi thabak maphamda namja namthek pibadagi ngakthokpa athingba piba amadi masidagi kannanaba thorang haiba hiramda nongmagi oiba miyamgi oiba khongset ama chattuna masibu miyamda bhab tahanba amadi signature khombagi thorum ama One Stop Center Jiribam na sinduna ngarang pangthokre. Khongchet adu Jiribam Kasturba Girls High School dagi hauraga Jiribam Town ki Irabot Circle fawba chatki. Khongchet adu da say no to rape, stop child abuse, stop human trafficking, stop violence against women haibana chingba play card sing paiduna khongchet adu chatki hairi. Adu kari gumba nuigi ibu manungga natragana laikai oibda Nupi ama aidingo ama kanagumba mana kay gumbam taure adu phataba phatana ama thome phorame hai batadi adu gi matin noi chu pamba yai adu ke awar su phangani tungda le chahi taram kano gi makhada le anga na tawdi noi gi awar su phangani ko adu gi matang tu noi na kai dawani 181 phone na dai tawra free call ngakani asida dai tawro adu ka dai tawra batungda na koi gi ahan na thangiba mayam do adi gatana thoi bado ai pressure phakido adu ki help phangnabi damaka wastoda tharapa dai any to bade moina any line guide ama ka pide ka yo thangba kawru ahan gi damaka kai oiba man ya plan kari 181 China guide 1098 police number One at the one that do hire mama in the chair.
hangaba min na information dak kira madabi matunga ya school joro ko matumda ai ready ai samagre asiga lei ai phangare ai senior teachers lei ai staff sing lei noi na mado pau biga dami ya swaje to kanano ma akan majana Lakhipur Football Academy na sinlangduna Earl Higher Secondary School ki sanabungda chathariba late Horongbam Kelendra Memorial League kam knockout football tournament ki ngarang ani suba quarter final knockout ta UBFCB Markulin na Mar United Markulin bu panjal ani suino da maithi hankre center referee da M Premjit assistant referee da Jaisan Mar amadi Dijomani Bauri aduga L Rajiv na fourth referee ki thodang puki tournament asigi ngasi ahum suba quarter final knockout match ta Singirbon FC ga Landroll B team ga sanagani aroi beda maroi ba pau amukhanna Manipur na jumbu oidana pangthokiba kunipan suba national junior thangta championship da Assam gi team na second runners up tarkhre Kasar district Trinamool Congress ki extended executive committee gi mifam Silchar Rajiv Bhavan da pangthokre Khunaya sibu kanbada lining lambi ki thodang haiba hiramda khananena bagi thormama Silchar Ramnagar tuko da pangthokodori Malem gi hakchang gi phibam mimanadraba singi numit kamari lenana Jiribam district ki Lakhipur da numit asi pangthokre amasung nupi oibi singda chathaba miyot minai gi mayokta one stop Jiribam na senduna miyam gi obe khongchet ama chatkre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare